Yesu akubwela posachedwa, waima pakhomo wayandika, wondikonzekela kukumana naye, dzamuona ndekha Yesuyo, ndekha maso ndi maso, dzamuona ndekha ine Mpulumutsiyo, dzamuona nkhope yake yokongoladi, dzamuona ndekha Yesuyo, ndekha maso ndi maso, dzamuona ndekha ine Mpulumutsiyo, dzamuona nkhope yake yokongoladi, dzamuona ndekha Yesuyo. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Tchale mtumiki wanu believer, lero pa 23 October 2023, loleni kuti timalizitse topic imene tinayamba sabata yatha, imfa. Believer, Yesu akubwera posachedwa, diso lililonse lidzampenya, koma ngati iyeyo achedwa, timpeza konko mu njira ya imfa. Believer, sanditsutse, akubwera, akubwera Yesu kudzawombola dziko lino, koma ngati iyeyo achedwe, ndiye kuti ifeyo timpeza konko. Genesis chapter number 35, lero loleni ndiwerenge kumapetopeto, and mawa chapter chomwecho ndidzawerenga mkatikati mwakemo. Verse number 20, 28, ndiwerenga mavesi awiri, 28 ndi 29, mawu otsogolera. Haleluya! Lakelo amwalira pobadwa Benjamini. Verse number 28, Baibulo ikunena kuti, "Ndipo masiku a Isaki anali zaka 183, 180, ndipo Isaki anatsirizika nafa, nasonkhanitsidwa kwa anthu a mitundu, a mtundu wake, wokalamba ndi wa masiku okwanira. Ndipo Esau ndi Yakobo ana ake amuna anamuyika iye." Imfa. Believer, sabata yatha tinaona ife imfa ya Rakelo, kuti mayi Yakobo adamwalira pakubala, pamene ankabereka Benjamini. Ndiyakuti chifukwa cha ululu, chifukwa cha kuvutika, adamtcha mwanayi Benoni. Koma Yakobo atamwalira, Rakelo adasintha dzinalo nkuntcha Benjamini. And mayina awiri awa ali mmatanthauzo olekana. Benoni amatanthauza kuti mwana wochokera m'mavuto, mwana wochokera, wobadwa mavuto anga, pamene Benjamini amatanthauza mwana wodalitsika. Wodalilika, I mean wodalilika, mwana wodalilika. Mukutha kuona matanthauzo a mayina. Adamwalira Rakele, and kumapeto kwa chapter number 35 akutionetsanso kuti Isaac wamwalira. Ndakuti adamwalira ali nzaka zambiri, 180. Believer, kudziko kuno kukuchitika imfa zolekanalekana. Ena kumwalira atakalamba kwambiri, ena kumwalira asadakalambe, ena kumwalira ali wana, ena kumwalira, koma zonsezo ndi imfa, ndi imfa. Believer, ndivomereze kuti kudziko kunonso ufiti uliko, ulipo ufiti. Anthu akulodzana, anthu akuphana kudziko kuno. Zikuchitika, usanditsutse. Ena chifukwa cha zintchito, ena chifukwa chokhwima, ena chifukwa cha maudani, kumangoomberana. Kuli imfa zolekanalekana kudziko kuno. Chenjezo langa nchonena kuti khala ukonzeka, khala ukonzeka, chifukwa palibe amene akudumpha amene sadzaona dzenje la manda. Believer, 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 ena sadzakupusiseni kuti mankhwala awa uwarenge kuti usadzafe, mankhwala awa uwarenge kuti ukhale wamuyaya. Kulibe wamuyaya, kulibe, kulibe wamuyaya. Wina demba choncho, kulibe wamuyaya, kulibe wamuyaya. Aliyense adzamwalira. Agogo anu alipo, agogo anu, bambo anu alipo, ena mayi anu mulibe, achemwali anu aja adapita, brother anu adapita, ena ana anu adapita, inuyo makolo mulipo. Nimafuna nenene, sikuchenjera inu, sikutchuka inu, aa, sikumadzima nkhwala za sing'anga, aa. Day idzakwana, pansi pano mudzachoka. Day idzakwana, pansi pano mudzapita inu, kakwiriridwa. Anthu adzakuperekezani kumanda, adzakuperekezani. Anthu adzayala maluwa pa maliro anu pa inuyo. Anthu adzamanga chiliza pa inuyo. Ndili mchenjezo ine, konzekerani za imfa yanu. Konzekerani muli ndi Yesu, konzekerani mutalapa mtima, konzekerani mutapanga ubale wabwino ndi Yesu, chifukwa ngati iyeyo achedwa, ife tikampeza konko. Ngati iyeyo sabwera msanga, ifetu kupita konko munjira ya imfa. Ndiye Baibulo nakuti Mulungu imamuyipira, imanyansa imfa ya anthu ochimwa. Yokhayo imfa ya anthu olungama ndimene imamkondweresa Mulungu. Ndipo ndimafuna ndinene apa mochita kukulimbikitsani, ana Mulungu, mukamwalira, mwangogona tulo, mukupita kadzukira muulemerero, ndipo kumeneko kulibenso masautso. Tikamanena kuti apita kopumula, haleluya, apita kopumula kumene kulibe mantha, kumene kulibe mabajeti, kumene kulibe kumausiwa, kumene kulibe kuti awa ngolemekezeka kwambiri, awa ndiye ngosalemekezeka. Kuteko kumeneko tonse tikakhala olemekezeka pansi pa phazi la Yawe. Kulibeko nduna zili pansi pano, ndunazi kulibeko kuti awa ndi abigi, awa nza pansi pano zimenezi. Kulibeko kumeneko kuti apostle, zili pansi pano zimenezi. Kulibeko kuti awa ndi apresident, ayi, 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 ngapansi pano. Udirector onse ukutha pansi pano, ugeneral manager ukutha pansi pano, uprofessor ukutha pansi pano. Believer, ana Mulungu akangodzafika kwawo, ana Mulungu akafika mulemerero, ana Yawe akanjoya, akasangalala, akalulutira ndi Atate. Koma amene akumwalira alibe Yesu, kuli kulira ndi kukukuta mano, kulira ndi kukukuta mano. Ndinenechi ku dziko langa, ndimafuna mundimvetsere. Kumparadizo Kulibeko nkhalamba, kulibe ukalamba. Moti agogo amene akumwalira ali ndi Yesuwa, mparadizo kumakhala ngati atsikana enieni azaka 18 amphamvu zawo. Kumwalira alibe mano, akangolowa mparadizo mkamwa monse mwa mano. Kumwalira msana utachoka, gogo wa zaka 110 akangomwalira, mparadizo kuli mtendere wonse, kulibeko nkhalamba yochoka msana yogwa mkumina. Koma munthu akakhala kuti akumwalira ali mfiti, tiagogo tina tikumamwalira tili timfiti, tikutamba kopsa, kumwalira tili timfiti. Ena kuti amwalire kuchita kuti kwasing'anga kwathirira madzi pamutu kuti amwalire, mbali ina ikuola mphutsi mphutsi, koma mawu ache lilime linkati akulankhula mwamphamvu kwambiri. Na tiasing'anga timabwera kuti munthirire madzi amene amwalire. Amene ajawa akangomwalira choncho, believer, amalowa ku gahena ali agogobe. Sudanimvese, mwana Mulungu. Akamwalira munthu alibe Yesu, akakhala nkhalamba amakhalabe nkhalamba ku gahenako. Akakhala opanda mano akakhalanso opanda mano ku gahena. Wandodo akakhalanso ndi ndodo yomwe ku gahena, koma ndodo sikapsa ni moto ye, akakhalabe konko wandodo ochoka msana ku gahena. Ndimati ndinene kwa inu magogo nonse, simungatembenuke mtima? Masiku anu akhala kale ochepa oti pa dziko pano mulekane napo. Yesu akubwera pompano, koma ngati achedwa iniyo mukufa msanga. Kodi simungatembenuke mtima? Kodi simungalape? Inu amene mwakwanitsa kale zaka 70, inu amene mwakwanitsa kale zaka 80, kodi simungamulandira Yesu? Masiku anu atsala kale owerengeka. Inu amene muli zaka 100, kodi simungalape kuti kumwamba mukakhale onga kanyamata, mukakhale onga kantsikana, koposa kumwalira opanda Yesu uli gogo, makhalabe gogo ku gahena? Zoipa, zoipa. Munthu olumala akamwalira ali ndi Yesu, kulumala konse kuja kumata. Paradiso kulibeko olumala. Ndimafuna ndipereke good news kwa inu amene mulolumala. Ena mukuyendera ndodo, ena pa njinga zamanja, ena simungatenso khala pa njinga zamanjazo. Ndikulimbikitseni, mkakamireni Yesu. Mukangomwalira muli ndi Yesu, kulibenso kuja olungama mparadiso. Kwa Mulungu kulibeko olungama, tonse alungalunga, tonse othamanga. Koma ngati ulibe Yesu, ukafa olumala, ku gahenanso wolumala, ku gahena opanda miyendo. Kumwalira ulibe Yesu uli osaona, ku gahenanso ukakhala osaona. Moti chilema chimenecho ndi muyaya. Koma ukalandira Yesu uli mchilema, ukangomwalira kulawa mparadiso, chilema chonse chatha. Uthenga wabwinowu zimandikhudza ine. Munthu auyenda panjinga manja, koma uchimwabe, auchimwabe. Ngosaona, koma zimene akuchita auchimwabe. Mudziwa, mukamwalira choncho mudzakhalabe choncho kumuyaya. Mukamwalira choncho mudzakhalabe wosaona, mudzakhalabe ulumala, mudzakhalabe wandodo mpaka na gahena kalekale, mukulira, mukukukuta mano ndi moto wopsa kwambiri umene maso anu simudauone, chifukwa Mulungu gahena akonzera Satana ndi amithenga ake. Ngati munthu adzalowe mgahena, adzalowa chifukwa chokakamira chopangabe ubale ndi Satana. Zotsatira zake nayenso adzaponyedwa mu nyanja ya moto chifukwa chokakamira ntchito za diabo. Believer, sindikunena kuti mukupita ku gahena, uh -uh. Chifukwa muli ndi moyo, mukhoza kukambirana ndi Yawe lero, kumulandira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wanu lero pompano, nkusintha njira nkupita mparadiso. Zonse zili m'manja mwanu. Pita gahena nokha, kupita moyo osathanso nokha. Pempho langa, nsiyireni Satana ntchito zake, nsiyireni vigololo vyake Satana, nsiyireni ukatangali wake Satana, nsiyireni maufiti ake Satana. Akukupusisana, akukunyengererani kuti zonse zikuchitika, akufuna kuti iye ndi inu nonse muzikapserera limodzi. Akufunabe mudzakhalebe olumala mpaka na moyo wanu onse. Akufunabe mudzakulukutike, mukulira kukulukutika umuyaya. Idzi nzopweteka kwambiri. Ndimati nchenjeze, tiyeni timulandira Yesu kuti tidzakhale ndi chimwemwe. Kwamuyaya, mtendere kwamuyaya, tikusangalala kwamuyaya, kumene kulibeko mavuto, kulibe madandaulo, kwa mtendere mparadiso. Haleluya! Believer, Isaki wamwalira. Isaki bambo wake wa Yakobo ndi Esau amwalira. Ndi malemba nakuti adamwalira wa zaka zake zambiri, ende adayikidwa pamodzi ndi mtundu wake. Anthu adabwera kudzamulira, anthu adabwera pamaliro ake. Ndi malemba nakuti ana ake amuna awiri, Esau ndi Yakobo, adayika maliro a atate wawo, adakwirira atate awo. Ndimafuna ndinene, tiyeni tigwirizane. Tiudziwa tidayambana, koma pamaliro tigwirizane. Esau ndi Yakobo mwa umodzi akuyika bambo awo. Esau ndi Yakobo mwa umodzi akulira bambo awo. Pamaliro a Isaki adali maliro apamwamba kwambiri, chifukwa choti anawa adagwirizana. Pali kamtundu kena kobalalika kamene sikamagwirizana. Ndimafuna ndinene, chonde gwirizanani pamaliro. Palibepo wanzeru pamaliro, timasowa kugwirana manja pamaliro, timasowa kuyima limodzi. Nthawi ina ndimanena pano, si nthawi zonse tidzingolira kudzigubuduza, aa. Nthawi zina timalira ndi nthumba, pafunika box, pafunika dzakudya, pakufunika ndithu adzukulu apite kumanda. Ena mudzipanga organize zinazi, koma tonse tikakhala ngodzigubuduza, maye, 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 kodi zina zayendesenda? Nthumbanso mudzilira kuthandizira dzakudya zipezeke. Nthumbanso mudzilira, palibepo shuga, palibepo thobwa pano. Nthumbanso mudzilira. Tidzithandizana pamaliro, tidzigwirana manja pamaliro. Ena kugula kabichuko, ena kugula nyemba, ena kugula shuga, kumathandizana. Zikamgwera wina amakhala ododoma. Palibepo anzeru pamaliro, nzeru zonse zimatha. Ndimati ndinene, ma believer, tidzithandizana, tidzithandizana. Imfa ilipo, believer, imfa ilipo. Kuli imfa za mitundu ingapo. Loleni ndifotokoze imfa iyi. Number one ndi imfa ya thupi. Thupi iyi idzafa. Kamwisambise bwanji, kamwidzodze za mtundu wanji, kamuchite kuchipenta bwanji, chimenechi chidzakwiriridwa. Believer, usanditsutsa. Anthu akumwalira milomo ija atapentapenta, nkhopeyi, nkhopeyi atayikongolesa, atayika tsitsi lina la mmasomo italiitali, simene Mulungu sodayikayika zinthu zawo anthu, Makutumu atadziyika dzina, atachiveka chithupi ichi, koma chimafika nthawi yoti chasiya kupuma. Imfa, imfa. Mulungu adachita kunena pachiyambi, akulu, munda ndi uwu, musadye mtengo, mukadya uwu mudzafa. Nde Satana adabwera nkunamiza munthu woyambayo, ati Mulungu, ati Mulungu musadye zipatso zonse za munda? Kazi akumyankha, iwe kunalibe. Mulungu wathu ativomereza kuti tikhoza kudya, tikhoza kukhwasula zonse zopezeka m'mundamo, koma tikaniza mtengo umodzi wokha uwu wodziwitsa zabwino ndi zoyipa, ndipo anena kuti tikadya mtengo umenewo tidzafa. Satana kuti ayi, akupusisani. Nthawi zambiri, ana Mulungu, ndimafuna mundimvetsere pamenepa. Nthawi zambiri, ana Mulungu, Satana amatipusisa. Chimene Mulungu adatichenjeza, Satana amabwera ndi nzeru zina: ah, iya, iya, mukadya mtengo umenewu mudzafanana ndi iyeyi, chifukwa mudzadziwa zabwino ndi zoyipa, mudzakhalanso nanu mukulenga anthu. Bodza la Satana, ati simudzafa. Funso nkumati, sadafe? Adanama nda Satana. Adamuuza mzimayi, ati Mulungu akupusisani, kufa simudzafa, koma mudzakhala ofanana ndi Mulungu, idyani. Ndiye munthu adasankha kumvera Satana. Imfa idalowa ku dziko, idalowa imfa ya thupi. Thupi, aliyense adzafa. Believer, ndikudziwa si good news pa inu, koma ndikuchenjezeni. Mwina mukhoza kukhala mosimbwa, mukhoza kukhala modzimva, mwina nkumana mizika ndi asing'anga achimwala. Kureku kulibe kwamuyaya. Mufune musafune, inuyo mudzamwalira. Mufune musafune, nthaka imudzayisiya. Dzina loti malemu anthu adzakutchulani. Chofunikira nkupangiratu ubale mukali ndi moyo, kuti pamene mukuchoka pa dziko pano mukadzukire mparadizo kumene mukakhale mukupuma. Koma kumwalira opanda Yesu kulibe kupuma, koma kuchizunzo chimene simudachione kale, kuchinsauso chimene simudachimve kale, chifukwa ku gahena kulibeko zabwino. Tikamalalikira mmamawa pano, kumakhala kuchenjezana kuti mbale, sinthakhalidwe, kuli moto, kuli zopweteka, koma Jehova moto akonzera Satana. Koma ukamulirabe ntchito za adyabu, akakutentha, akakutentha. Ambuye atithandize kwambiri. Imfa ina ndi yauzimu. Mundimva, mwana Mulungu? Kuli imfa yauzimu, kuti kunzotheka ti munthu kumwalira ku uzimu, thupi ili moyo. Mwana Mulungu, usanditsutse. Ndamvapo anthu anena kuti ah, umutu anthu adachokamo. Chimene anena kuti anthu adachokamo ndikuti chauzimucho chidatani? Chidachoka. Bwanja ati ii, mwindi anabata ana 4, ana anga onse maliro okhoka, ndili ndi ana ine, ana maliro. Ndiye kuti machitidwe awo, umunthu wachokamo, chauzimu, chakhalidwe cha umulungu chachoka. Ndi chimenecho chikamachoka, ngakhale akuyenda, ngakhale akudya nthochi, pamaso pa Mulungu, pamaso pa Yawe, ni maliro. Kaya pa believer undimvesaka? Ena ngomwalira ngakhale ali mu ofesi nda general manager, koma ndi maliro. A director, koma ali maliro. Ndi anduna inde, koma ndi maliro anduna. Ziko afika poona ntchito zawo nkumati aa, umumu ndiye kuti adafamo kale. Ngakhale ali ni moyo, ngakhale akuyendesa galimoto, kayampasa udindo, koma ndi maliro, maliro, maliro opita ku tchalichi, maliro, maliro opasidwa dzina mayi wa chigwirizano, koma ndi maliro, adafa chakuuzimu. Ndiye kuli imfa yamuyaya, imfa yamuyaya. Tikamatumikira pano, tikuthandizana kuti mu imfa yamuyayayi Mulungu atikomereko mtima, chifukwa imfa yathupi, kaya ndinu mbusa, kaya sindinu mbusa, mudzamwalira basi. Kaya mukupemphera, kaya simukupemphera, aliyense adzafa. Ndimanena sabata yatha, ena amaganiza kuti mwana mbusa akangoti amwalira, dziko mati abusa amene aja ndiye kuti basi agwa, abusa amene si abusa eneni. Believer, tisamaweruzane. Imfa dakhazikisa ndi Yawe. Kandi mwana wa mbusa, kandi mwana wa bishopo, kandi mwana wa mneneri, kandi mkazi wa mneneri, kandi mwamuna wa mneneri, imfa iyi yathupi palibe amene akuyiphonya. Aliyense adzafa, kandi zaka zambiri, kandi zaka zochepa, kafa takalamba, kafa kumaliza sukulu, adzafa. Ndivomereze ndithu kuti anthu kudziko kuno amalodzana, amalodzana, amaphana, zikuchitika kudziko kuno. Mundimvaka? Palibe za zembe. Tidzafa ndithu, tidzafa ndithu. Ofesiyo mudzayisiya ndithu, mudzayisiya ndithu. Abwanawa ndithu mudzasiya. Amama, ndinena ndi inuyo, ngati ndinu abambo ndithu, akazanu inuyo mudzapita, mudzasiya. Simukupita dzenje limodzi, bokosi limodzinso ayi, bodza imene. Ana anu kapena makolo anu mudzasiya. Imfa ilipo, koma tili pano kuthandizana. Titafa imfa yathupi, imfa yamuyaya tisadzafenso, chifukwa buku la Chivumbulutso manena kuti tsiku lidzakwana, believer, akuti manda adzapereka akufa awo, nyanja adzapereka akufa awo. Kwa Tesalonika kuti lipenga dzachita kulira, ndipo ikadzalira lipenga kwekwekwe, onse amene adafa kale, adafa ndi Ambuye, adzayamba kuuka. Kenako ife amene okhala ndi moyo kusintha matupi tonse kakumana ndi Ambuye mlengalenga. Believer, anthu adzadzuka. Moyo wa munthu ngwamuyaya. Mundimva ka? Ukapita ku gahena, udzakhala ku gahena kwamuyaya. Ukapita mparadizo, ukakhala mparadizo kwamuyaya. Chifukwa ena gaza kuti akangomwalira alibe Yesu, ndiye kuti basi amwalira, ankakapuma. Ayi, mudzakhala muvutika, moto ukukuotchani, mukutentheka, mumva upweteka kwamuyaya. Pamene ali ku mparadizowa, adzakhala akudyerera, adzakhala akusangalala kwamuyaya. Believer, kuli umuyaya uwiri: umuyaya wa msautso ndi umuyaya wa mtendere. Nkadakondene mukadasankha umuyaya wa mtenderewo. Chinsinsi nkulandira Yesu musadamwalire, kuvomereza Yesu, kulapa machimo anu. Haleluya! Mulungu athu atithandize. Believer, Mulungu atithandize. Imfa zikuchitika ku dziko kuno. Kuli imfa za ngozi, banja tigalimoto yagwa, anthu amwaliramo. Imfa, konzekeratu, chifukwa sudziwa. Lero mukuyendesa galimoto, ena mukukwera magalimoto pita ku ntchito, pansewu mposapanganika, ngozi ikhoza chitika. Imfa yoti Mulungu ayivomereza kapena yochita kulodzedwa. Chinsinsi ingokhala ready, olapalapa, oyera mtima. Kuchitika imfa zina ni za matenda, matenda motero mchipatala ena alira mayo, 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 apita chifukwa choti adwala kwambiri. Ena umwalira matenda amene anthu sadaone. Ena akudwala koma sadauza anthu, koma kudwala. Ena, ena, ena agona bwinobwino dzulo, koma lerolo adzuka maliro. Ena akulira, ndilankhula pano, ena akulira: "Adadi, adadi, chachitika nchani? Adadi, zakhala bwanji? Adadi, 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 nimafuna ntakuchekani." Anyamata chitauni tauni: "Adadi, sure mwadwadi? Adadi, adadi, zona adadi, mafuna ntakuchekani kamodzi koka. Adadi, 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 adadi." Aunena anthu polira. Haleluya! Ndiye pali mawu amene amanenedwa pamaliro. Ndimafuna ndinene mawu onse aja kumakhala kulira. Ndamvapo anthu akunena kuti pamaliro i imfayi njowawo, akakhalako ntchito malo amenewa, sitikudziwa kuti tingadzapezenso wina onga bambo apitawa. Believer, amangokhala mawu achitonthozo akangoyika maliro, mapepala, anthu apa ntchito pomwepo amalembera pa udindo omwewo, ndipo amadzalembedwanso wina, amadzayigwiranso ntchito. Ndipo akamwaliranso, mudzamvanana kuti malo amenewa sitikudziwa kuti wina angadzayigwire ngati apitayi. Ah, udindo umenewu, mkulu amalembwa nambala 15 pamenepo. Akamwalira, sitikudziwa kuti wina angadzagwire ngati amene adali bambo. Mawu achitonthozo chabe, mawu achitonthozo ndi mawu achitonthozo. Haleluya! Anthu amalankhula mbanja munso muli mawu. Haleluya! Akukondana kwambiri: "Dad, dad, iniyo mukangomwalira ine sindidzakwatidwa." Ndimafuna ndinene pamenepa, chonde tisalonjeze. Moyo uno ngosekesa kwambiri. Moyo uno, ndiuneneranji tisalonjeze? Chifukwa choti mamuna akamwalira, iniyo kukwatidwa si tchimoyi, kukhalanso osakwatidwa si tchimoyi, koma kulonjezeratu kuti akazanga mukangomwalira ine sindidzakwatiranso. Believer, alipo anthu kudziko kuno adalonjeza akazawo choncho: "Akazanga, mukangomwalira sindidzakwatira." Ndikulankhula pano adakwatira, osatinso mmodzi, angapo. Zibwenzinso zili bwirikiti, sakupempheranso, koma akazawo adapusisa. Believer, nkhani njona. Iwe ukhoza kukumbukiranso awiri, atatu. Wina ine ndimdziwa, adalonjeza choncho: "Kazi wanga, iweyo kanguti wamwalira ine sindidzakwatiranso, ndidzafa choncho." Ndikulankhula pano ali ndi mkazi wina, ndipo mkazi anaye akundandaulaso kuti mamuna sakukhazikika lenzibwenzi. Haleluya! Mulungu atithandize kwambiri, Mulungu atithandize kwambiri. Mawu achikondi amene timalimbikisana, sindidzakwatira, sindidzakwatidwa, aa aa aa, tiyidikire nyengoyo, chifukwa ena ukwatidwa pa zifukwa zolekanalekana, ena ukananyozedwa, ena utukwanidwa chifukwa chopanda amuna mtchalichi. Abasi amene ndimene kuso ningokwatira kuti mwina nyozo uthe. Ngati wokondedwayo apita, Baibulo yachita vomereza, winayo akhoza kukwatira, winayo akhoza kukwatidwa, palibepo choletsa ayi. Ambuye Yesu adafotokoza, palibepo choletsa wina kukwatidwa. Koma timawu timene timapasana tili moyo, timawu timeneti timakhala tofewa. Ndimati lize khwerera, musamale kwambiri ndikulonjezana. Ambuye atithandize kwambiri, Ambuye atithandize kwambiri. Ndinene apa poyera pano, ena amene tidakwirira kuti amwalira, sadamwalire. Mwana Mulungu sanditsutse, kukuchitika masilamusi kwambiri masiku ano. Anthu akukakwirira kumanda zimitengo, eh? Akumbwambwanisana pa ntchito, Kuli ufiti, kuli nkhuni, dzimitengo zimene akudzitenga anthu kwa sing'anga, mene amwalirira bwana, zosamveka bwino. Thamanga anthu maliro, kumwalira lero, kufungo lero, mpaka na mphutsi lero. Anthu iye ayisagona, amene ayamba kuwola bwanja lowe mmotcha, mmotcha sizikutheka, amene apite zinazi zinazi nkulodzana. Mulungu avomerezabe kuti bwera kuno, avomerezabe Mulungu kuti chichitike chimenecho, chifukwa palibe imfa imene imachitika Mulungu osavomereza. Amadziwa ndithu kuti kudziko kuno anthu akutambirana, amadziwa ndithu kuti anthu akulodzana kuphana, amadziwa ndithu kuti ena ana ake Mulungu akusafala ndi maufiti. Ndiye Mulungu amangoyimiranisa, bwera. Ngati ali ndi Yesu, dzangopuma. Ena amene Mulungu anawobe ntchito, manguti apitirizabe mpaka niumalize chimene ndakupasa kuti uchite. Believer, anthu akulodzana ndipo dzamba uchitika ku dziko langa. Munthu amene adamwalira kalekale mzaka za ma 2010 abwera mudzi kugwedezeka, mudzi gwede gwede gwede. Achokera kuti amene ekha nkumaulula, tidali kumunda kwa uje timalima. Akumauka anthu aja, mankhwala aja akasuluka, zitumwa zija zikusuluka. Ena amene adapanga zoyipa nawonso adafa. Ndiye kuti apange maintain kuti munthu uja akhalebe kumene kuja, dziulephereka chinyama chija kuchichosa, chifukwa mampasa maganizo achinyamanyama. Akaona anthu kumangothawa, akaona munthu safuna kuona naye. Koma akasuluka mankhwala aja, kumadziwa, no, ndili mchire, ndine munthu, ndipite kwa anthu. Amabwera mudzi. Ndamva ine dzachitika madera angapo mdziko langa, dzachitika ena mpaka nakafukula, akapeza chimtengo chili box. Munthu akufotokoza yekha kuti no, sidamwalire koma ndidachitidwa chipongwe. Zili ku dziko kuno. Chenjezo langa, ukondedwa, kuli imfa, kayikhala yachipongwe, kachita kukulodzani, kachita kukutengani Mulungu zaka zanu zakwana, kamuchita ngozi, kamudwala, kazikhala bwanji, koma chinsinsi mukhale okonzeka kuti pamene mukumwalira mukafikire mparadizo, osati gahena. Imene ndiye pempho langa, chifukwa imfayi ilipo ndithu. Tikumuona ife akumwalira Isaac, tikumuona ife akumwalira Rakelo, and zimene zikuchitika osati kuti achimwa, aa, koma imfa nthawi yawo yakwana. Yanunso idzakwana, kamukulola kasimukulola, kandinolemera kandinosauka, nthawi idzakwana. Kammapemphera kasimmapemphera, imfa ya thupi aliyense adzafa. Komano tinkakamire Yesu, tingwire Yesu, kuti tikamwalira moyono tipite mparadizo, tikakhale ndi Yesu kwamuyaya. Tilekane pamenepa mpaka na mawa. Atate, mdzina la Yesu, zikomo. Tithandizeni kupanga chisankho choyenera poithawa imfayi pobwera kwenu, kuti imfa yamuyaya isachitike pa ife. Tipewe ife kuti tikadzukire mparadizo, ende chinsinsi chake ndi kukhala ndi Yesu, kumwalira ndi Yesu. Tithandizeni tikakamire pa inu. Zilipo ku dziko kuno zotichosa pamaso pano, koma Mulungu tithandizeni. Mdzina la Yesu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.